muhtar, buna biz şu Ulukbek Maripov bu yaşlarıyla mal karab, bunda yükünü übülede çoğayған jigit. Bardık memleketlik hizmetlerde yaşlarıyla bardık kepişlerdi basıp ötüp takşalıp buna hazırkı zamanın illüstrasiya deb atабыз. 43 yaşta. Uşul hazır bizge uşunday yaşlar kerek, uşunday iştey turgan. Nokat elinin atынан jamınıp bir üç ay al çıkıp Nokat elinden de biz Nokat eli bardık şu Ulukbek Marip'ti koldaybыз. Урматтуу туугандар, мына революция болду, жаңылануу болду, жаңы президент шайладык. Эми мына жаңы өкмөттү шайлап атабыз. Урматтуу туугандар, жаңылануу мезгилинде мурдагы эскилер дагы кайрадан ошол каршылыктарын көрсөтүп жатышат. Кечеги болгон ошол президент отурган ошол депутаттардын дагы каршылыктарын көрүп атабыз. Урматтуу туугандар, жаңылануу мезгилинде келген Улукбек Марипов бардык баскычтарды басып өттү. Канча кызматтарды кылды. Ошол мезгилде эмне кылам десе, ошонун бардык колунан келиш керек болчу. Бирок бул жигит өзүнүн актыгын азыр доказать этип отурат. Ошондуктан кечеги чыккан кандайдыр бир биз Нокаттан келдик деген аялдарга, мисалы үчүн биз Нокат эли аларды көргөндө эмеспиз, алардын жашаган жерин да билбейбиз. Тааныбайбыз дагы. Нокат эли ошолорго ушул бир мындайча айтканда өтө каршыбыз ошол аялдарга. Assalamu alaikum. Urmatlı Kırgızstanlıklar. Emin şunday mezgileye tuğra geldik. Aktı ak, karanı kara deyip turgan bir mezgil gelip kaldı. Cenab-ı Atay'ın bir dejir gelinler, bir baldar bir bu ayava çıkıp atacak. Biz onlarga tuğra çünkü hareket kılavuz. Anan bu Ulukbek Maripov'tu. Biz okutkanmız. Mektepte özüdün o Kırgızata'dagı Temrelik mektebinde en son okugan bola. Kiçinesinden başta barmaktayına mal kırap, dıykançılık çoğuygan. Aşıkça sözü yok. Polka işçinin adamı. Onun özü o atabalardan beri işteydi. Bunda bir söz var eken. Kim göv işteyip, göv tapsa, o şonu turemez sünüp kalsatken de öz